Tere! On esmaspäev, kell on saanud neli ning Betsafe jalgpallistuudios siin Fale pargis on aeg rääkida jalgpallijutte. Ehkki on käes juba jõulukuu, siis jalgpalli ei lõppe Eestis mitte kunagi ja meil täna juttu ainet jagub küll. Aga tutvustame ka saate külalisi. Direktor, Toomas Vara, tere! Tere! Ühiskonnategelane. Tervist! Tarmo King, tere! Ja Kambia, parim treener. Tere! Ja siis Lassa Haiko, tere! Tervist! Said ka aega tulla? Ja, te ilus eelmine nädal toimetaja helistas ja me ei saanud keeldada. Kas sa oled seda toimetaja oma silmaga näinud ka või see on täitsa müstiline vend? Ei ole näinud. Ma ei tea, kas keegi üldse on näinud. Ei ole. Stiige. ei ole. Kus juures ma tõin toimetajale ära ka selle kausi. Ma tean, kus ta elab. Ma ei ole ka teda näinud. Anna aia vahelt sisse vistma. Viska sisse ja see kaus sisse. Kas Kambia aasta parimule treenerile, kas seal on mingi väärikas, mingi selline pronks kuju või äkki lausa suuremat sorti ümbrik või midagi, mis seal auhinnaks antakse? Ma ei tea, mingi diplom võibolla, aga see tuleb alles nüüd, ütleme, nädala pärast, et mul üks eestlase sõber toob selle ära. Aa, see on niimoodi, et... Ja ta töötab seal, nii et me saime sõpradeks ja nüüd ma saan teda niimoodi... Tegelikult väga vahva, ma ei tea, kui palju on meil näidata ette, eks ju treenereid, kes on mujal riigis aasta parimaks treeneriks. Ma pakun, et ega ei olegi. Jah, ehk et selles mõttes ikkagi nagu... Me pole töödanki kigib. Ikkagi sinna su enda Wikipedia lehele ja Eesti spordibiograafilise leksikoni. Muidugi saab väga vahva reaas. Ise soovitaks sulle külmkapi ruumi teha. Ma vaatasin viimati seal Afrikas üks vend tunnistati mängu parimaks ja viiskasti mune. Et aasta treener. Sa oled Kensaani mingit saadet vaadanud. Ei, see oli. Ma lugege ilmast infot. Kuule, ärge nüüd nalja tehke. Me ikkagi räägime mehega, kes viis juunikuus siis selle keerulise nimega klubi taaskord Kambia meistriks. Kuidas see õige ajadus on? Real de Banjo. Ehk et sellest tundub, et on palju aegamöödes ja ongi palju aegamöödes. Lumi on vahepeal maha tulnud. Sa ütlesid, et jõulud on juba käes, jalgpall ei lõppe. Jalgpall lõppes eile, võin sul öelda. Eestis vä? Nüüd on kõik vä? No ma ei tea, kas päris kõik, aga ei, noh, me saime vähemalt teada, et päris kindlalt on nüüd Tartu Tammeka ka järgmisel hooajal premium liigas, nii et selles mõttes nagu need suured mängud on nüüd mõneks ajaks läbi ja meil mängiti ju eelmine nädal ka karikamäng. Oota, ma olen korra siia Slava. Mis su sõber teine eestlane, mis töötus seal teeb seal riigis? No ma ei tea, kui täpselt ma võin seda kirjeldada, aga ta aitab seal valitsuse tasandil korraldada asju. Euroopa Liidu projekti näol kuidagi ta sinna saadeti ja ta teeb oma tööd hästi ja nad on kõik väga rahul. Päris põnevaid ametid on tegelikult isegi eestlased vaata. Nii et ütleme... Vaata, kui sa oled selline avalikul tegelikult, nagu Kaja Kallas, tema peab anma Rootsi lennukis autogramme, nagu me täna lugesime, eks ole. Aga on olnud sellised nagu sellised omaette nikerdajad, kes valitsuse tasandil töötavad Kambias. Päris huvitav tegelikult. Huvitav, mis ta teeb? Ei tea, aga noh, Kalev, ma ikkagi kogenud vanema kolleegina. Sa pead olema nagu ka mingisse ringi, nimetame seda lausa siseringi jõudma. Näiteks, kui sa oled nagu... Sa oled. Ei, veel ei ole. Helen Sildna. Kui sa oleksid nagu Helen Sildna, siis sa peaksid kogu aeg nagu tegelema sellega, et tõrjuda neid riigi rahakotis sinu suunas tulevaid voogusid. Noh, tegelikult ka. See ei ole lihtne elu. See on palju keerulisem, kui sa arvad. Ei, võibolla küll, aga sinna ringi me ei jõua nii, igal juhul. Okei. Aga oled sinna poole teel? Ei ole, kindlasti mitte. Lihtsalt uvitama kuulda, et sellised nagu ametid on. Tegelikult ka, noh, mingi mees, mõtle. Eesti sünnib ja lõpuks see oma karjääri lõpus on Kambia valitsuse ja nõustaja. Miks sa arvad, et lõpp on? Ei, no ei ole. Nii, aga tegelikult põhjus, miks me Slava Zahovaiko täna saatesse kutsusime, ei ole mitte see, et ta juunikuus Kambia meistriks tuli, vaid kuna mees on praegu kohaliku jalkaskeene mõistes vaba mees, eks ju? Sa täna ei tööta kuskil. Jah, täpselt nii. Mis annab ka sulle selgelt vabaduse tänu sinu taustale, sinu ekspertiisile ja sinu vabadusele annab võimaluse rääkida lahtise tekstiga asjadest. Ja ka jalgpallialasele erudeeritusele. Erudeeritus, jah. Ehk et selles mõttes oleme kutsunud Slava siia, et rääkida täna natuke tagasevaatavalt Eesti koondisest ja natuke ka ettevaatavalt Eesti koondisest, sest sel nädalal valitakse. Ei valita. Huvitav väljend, jah. Et määratakse või kinnitatakse, on mis kõige õigem sõna, taaskord Toomas Häberli jätkamine Eesti koondise tüüri juures.
kuigi noh, tal on kehtiv leping, et isegi jätkamine ei ole korrektne väljend, vaid kinnitatakse, et seda lepingut ei lõpetata enne tähtaegselt. Ja noh, ma arvan, et seda me oleme täna kõik juba välja tulnud signaalidest aru saanud, aga meil on siis võimalik arutada Saha Vaikoga, kes on võtnud üpris kriitiliselt sõna Eesti koondise suhtes ja erinevalt meis, kes me oleme selliseid nagu ümmargusi lahmivaid lauseid loopinud, on väga detailseid analüüse lause kirjutanud, et täna saame sellest rääkida. Eesti koondise peatreenerist rääkides, kas te olete märganud, sina Kalev oled ka natuke küll madalamal tasemel, aga kõik selline harrastus kommunikatsiooni inimene, eks ju? Kas sa oled aru saanud, mis nüüd teilt juhtub või? Ma kirjeldan sulle. Ei, mis, ma okei, okay, kirjeldan ära, siis ma küsin sugest mingi küsimuse vastu. Ma küsin sugest vastu. Kui sa ise vastata kohe. Ma kirjeldan ka. No, aga anna korra veel. Kes on see kuulus jalgpallur, kes pole kunagi MM-il mänginud või? No, seda küsimus. Näiteks, nii. Ei, tahtsin nagu rääkida jalgpalli koondise peatreeneri valimisest ja sellest, et nagu, et mismoodi siis alaliit manageerib nagu neid avalikus ootuseid ja kuidas siis nagu serveeritakse nüüd seda tulevat otsust, mis tuleb siis enne nädalavahetust, kus Häberli jätkab, aga et mis sellega kaasab. Me oleme kõik aru saanud, et suure tõenäosusega, eks Jürgen Henn saab abitreeneriks. Kus sa selle aru said? Hakkame sellest peale, kus sa sellest aru said, kui eile pärast suurepärast lõpu hüvasti jättu klubiga, Henn ütles otse, temal jalgpalli. Kas sa sinna suurepärase juurde tahtsid? Me räägime sellest suurepärast, me veel räägime, sest meil on võimalik siin küsida, aga meestid nõu või küsida, kas see on okei või ei ole. Aga ühesõnaga, siis ta ütles, et mul ei ole pakkumist. Õhtuks hakkasid tekkima teised signaalid. Pärast seda, kui ta oli väga teravalt kritiseerinud klubist või lahkumist ja kõike seda muud juttu, hakkasid õhtuks liikuma mingid muud jutud, et tal ikkagi on pakkumine Eesti. Ma arvan, et seal oli pigem nagu tehniline probleem, et ta ei olnud enda peas välja mõelnud, et kuidas sa seda tüüpi küsimusele reageerib, et teades, et oli kokkulepe, et ärme sellest praegu räägi. Ma lähen teist teed pidi. Küsin teie käest. Kas seal võis olla mingi selline asi, et ise ehmatati ka ära, et enn oli nii kuidagi terav ja siis on vaja sellised teravad mehed, sellised negatiivsed vennad kähku enda juurde ikkagi ära kindlustada? Slava, taad ise esimese vastata. Alusta. Mul on suht lühike vastus. Ma arvan, et enamus vennad, kellel on ütleme sõna powerit, ma arvan, Jürgen Hennil on tänu oma saavutustele seda. Üritatakse üsna kiiresti ära suukorristada. Koerte enamata suukorru pannakse peale, siis ta ei saa aukud enam. Ja mulle tundub, et hetkel tehakse seda sama siin. Et nagu öeldakse, on ju ütlus, et hoia vaenlane oma lähedal. Just nimelt nii, et see suukorvistamine kõlab võibolla natuke nagu valesti selles mõttes, et see teine väljend, et hoia enda lähedal ja vaenlane kõlab ka nagu, noh, nagu väga rajult negatiivselt, aga selles mõttes, et minu jutu point oli, enne kui Slava saab ka sõna sekka öelda, oli see, et vaata täna nüüd selle nädal lõpus tekib nagu lugu, kus meil öeldakse, meie peatreener selgelt küll ebaõnnestunud, seda muidugi ei kasutata üheski lauses. Peatreener jätkab, aga selleks, et ära manageerida nüüd need kriitikud, kes ütlevad, et noh, et midagi on vaja ju muuta, öeldakse, näete, me toome Jürgen Henni, toome sinna asemele. Ja viime sealt minema ühe mehe, keda on nimetatud küll halliks kardinaliks, küll veel millekski, viime ta sealt minema, et keegi saaks enam öelda, et seal mingi floora, roheline, valge käsi, eks ju, kõik tegelikult nagu otsustab. Ja näed, meil on nagu lahendus, kus peaks olema nagu undid on nagu terved ja kitsed on ka söönud või vastupidi, eks ju. No. Küll aine, kas sa taad ka midagi? No ma ei tea, ma raske on nagu, ma praegu mõtlesin, et ma panen ennast Jürgeni olukorda, et ma lõpetan ühe suure peatüki, eduka peatüki ja siis pean hakkama... 6 aastat 4 meistritiitlit, ütleme seda vahele. Ja see on ikkagi väga kõva saavutus meie mõistes ja päris edukas ka euromängudel, eks, et seda ka ei saa nagu mainimata jätta, et nüüd on see peatükk, raske peatükk on läbi ja ma ei kujuta ette, kuidas mina oleks näiteks tema olukorras reageerinud, kui oleks hakatud viitama sellele, et koondise teema nagu treener ja nii edasi. Et ja kui see olekski näiteks lukus, no, juba raske on ennetevalt ära öelda, et jah, ma olen nüüd seal olemas. Et seda on nagu raske. Seega tõenäoliselt no, kuulujutte siit ja sealt kuuldes, see oleks võibolla loogiline samm tema poolt. Et, ja nii öelda arvastas seda, mida ma olen siin viimasel ajal lugenud Häberli intervjuusid erinevates lehtedes, et mulle tundub, et ta jääb
ei no absoluutselt muidugi jääb. ja suure tõenäosusega see vangerdus tehakse sellisel kujul ära, et Jürgen saab omandada teadmisi ka selles valdkonnas. Nii et ehk et ta läheb üheks abitreeneriks. Esiteks on minu jaoks on see üldse maailma jalgpallis üsna ainulaadne või ma pole varem tähele pannud seda, et ei vastuta mitte peatreener lõpuks tulemuste eest, vaid vastutab staff, ehk et staff lahkub siis ja siis noh, nii-öelda piltlikult öeldes. Ja selle me vist võime ka ära öelda, et see nii-öelda hall kardinar, ehk siis Norbert Hurt, kes mulle tundub täna ikkagi vist majandab põhimõtteliselt nagu jalgpallialaselt juba, noh, konkreetselt jalgpallipõllul vist vähe tugevamalt kui nagu perekond ise, et no tundub küll nii. Tema otsustab seal Floras. Ei kindel või? Kindel või? Ei, noh, ta ei otsusta ise. Jaa. No. Ei, no, ühesõnaga, noh, ärme nagu spekuleeri seda, et kuidas käib seal nagu see käsuliin täpselt. Aga Flora ei kuulu Norbert Hurdale. Ehk et Norbert Hurt on väga selgelt, nagu sa nimetad, perekond või? Perekonna nii-öelda siis... tööriist on kõige õigem sõna. Mm-hmm. Nii et selles mõttes nagu see on pigem korrektse. Aga küsimus sulle, Slava, on ju see, et või meile kõigile me tahaks teada, kas siis Jürgen Henn peatreeneriks ei oleks täna nagu sobinud? Kas tõepoolest on liiga vara mehel, lugege korra uuesti saavutsed ette? 6-4 ja. Plus ainsa treenerina viinud ka euroalagruppi. No loogiline samm võiks olla küll üle võtta koondis, aga ta on ikkagi veel vaatamata oma vanusele, ta on ikkagi noor treener. Ja kui nüüd näiteks vaadata minevikku, siis A-koondise amet on minu jaoks selline, ütleme, noh, kabelilaks treenerite jaoks. No. Et kui vaadata näiteks eelmisi treenerid, kes on juhendanud A-koondis, siis mis neist saanud on? Et sinna lähed ja siis pärast seda on kõik suga? No see on suur oht on küll seal olemas. Et ma arvan, et see argument on kindlasti sükke Jürgeni jaoks, mida ta peab nagu analüüsima enda. Päris valus, isenesest päris valus. Et, ja siin on oma selline nagu, noh, kuidas ma ütlen, siin on kaks poolt. Üks on see, et me näeme maailma jalgpallis Euroopas. Peatreenerid lähevad kogu aeg nooremaks. Väga palju noori, teravaid vendasi tuleb peale ühtpidi. Teistpidi muidugi Eestis, kus meil see turg, nagu et sa tõepoolest ka nagu liiguksid treenerina Euroopas ringis, see on praktiliselt olematu. Eks sul ongi täna see, et sa saad Eestis peatreeneriks, koondise peatreeneriks, siis tõepoolest võib tekida küsimus, et kuhu pärast edasi minna. Et noh, et lähed võib-olla kuhugi, noh, neid isegi klubisid, kus nagu spordirektorina või kuskil nagu töötada väärikalt kontorist direktorina ülikonnaga on suht vähe. Et selles mõttes ma saan nagu sellest nagu paradoksist või nagu probleemist täiesti aru. Ja aga medalil on ka teine pool, et tule ja tee, noh. Tule ja tee ja tee tulemus, noh. Semmes, et... No ütleme näiteks, et jääme tagasi Tarmo Rüütli juurde. Tarmo Rüütli jaoks kahtlemata ei oleks olnud koondisu kabeli laks. Ehk et tema play-offi viimine ja pärast seda vallandamine, ega ta, noh, ta ei treeninud vist pärast seda ühtegi meeskonda vist väga enam. Aga noh, lihtsalt võibolla ise ei soovinud, eks? Et selles mõttes ei olnud ka peilaks. Aga noh, teiste puhul ma olen suga nõus. Ei, noh, see Persson minu mõttes läks ka veel, oli Rootsi kõrliiga. Aga mitte kas... väga kaua. Ei, mitte kaua. Jah, ta oli vähe, ta oli korra, oli isegi Mälmo juures, kui ma eksi terve üks aasta ja siis ta oli veel Kalmari juures. Aga no, Kalmari ütleme nii, et mis ma selle ajal mõtlen on see, et vaata sa nagu treenerina, sa pead midagi ka näitama ja näitaja on ikkagi see, et kui sa töötad seal ikkagi pikemalt ja saavutad midagi, et või siis lühiajaliselt saavutad midagi, et noh, ma arvan, et edaspidi, kui sealt peale rüütit vaadata, no seal on nende saavutused on nagu kehvasti läinud. No. Aga nüüd konkreetselt küsimus sulle, kas keegi üldse korra võttis kõne, et kuule, äkki tuled ka vaatad, meil aitad siin natuke nöörjupist sikutada, et ajame selle nagu nipsust paika. No väga intrigeeriv küsimus, aga väga lihtne ja kiire lühike vastus. Ei ole. Null. Null, ei ole. Aga ei ole. Kas sul endal näiteks ei tekinud kiusatust panna motivatsioonikiri kokku ja saata see Aivar Pohlakule ja öelda, et mulle tundub, et on aeg vahetada, on aeg muuta mingid asju. Ma arvan, et mina võiksin see mees olla.
äkki kaalute minu kandidaat . Oleks tulnud selline Jose Mourinho lugu kaks või ? Ei , ilma naljata , noh , ma saan aru . tegi ju nii ju . ja ei , no seal ongi nii , et meil tundub , et see ise nagu enda pakkumine on nagu midagi väga nagu valet . samas mingi normaalse tööturul ise kandideerimine , ka nagu initsiatiivi näitamine on pigem tervitatav , kui et umbes , et oi , mis nüüd mina siin ise , et kui tullakse ukse taha , siis eks ju , siis võib-olla , eks ju , lähen . ei ole olnud sellist niukest . isegi nagu sellistel unetutel öödel , kui nagu . isegi ilusatel unenägudel ei ole olnud . aga kui sa peaksid sellise praegu kokku panema , siis tegelikult ju sa teaksid ju , mis sa sinna kirjutaksid . no ilmselt küll jah , et ma olen tegelikult oma peas nagu mõelnud küll , et mis ma oleks teinud selles olukorras , kui avaneks võimalus , et mul on no, kahtlemata nägemus on olemas , noh kindlasti peab ütlema ära mainima ka selle , et ega see A-koondise amet ei ole lihtne , et see ei ole sugugi lihtne töö , et teeme selle kohe selgeks , et see on väga stressirohke ja kõik me ju tahame tulemust saada , et see tulemus on seotud väga paljudest asjadest , et alates mängijate kvaliteedist , nende mänguvormist ja vastasest ka kindlasti , et aga noh . No nüüd läks mul mõte nagu no, . Ma aitasin nii palju järgi . Sa ei taha kindlasti avaldada oma neid nii-öelda või võid avaldada , mida sa muudaksid näiteks no, et... no esimene asi , mis ma teeks , on see , et vaata minu jaoks on alati olnud see , et kui on riietusruumis korras kõik noh , hea harmoonia , hea läbisaamine , sihukest ussitamist ei ole . aga sulle tundub , et tänases koondises on see ussitamine ? Ei , ma ei saa seda väita , aga ma tajun ja tunnetan , et ei pruugi seal need suhted ka head olla noh  ehk nagu Kink ütles eelmises saates või üle-eelmises saates , et koondise eest mängides tema ei näinud , et treeneri eest anti kõik . sa ka ei näe seda ? no ma nii resoluutne võib-olla ei oleks selles väljaütlemises onju , aga kamba vaim on nagu tugev relv väikestel tiimidel , see on alati nii olnud no. . see peab olema see ilma selleta . ja kui ma olen siin saanud juhendada näiteks Paidet 5 aastat , me lõime seal oma staffiga väga hea atmosfääri , ma leian  ja selle aja jooksul oli meil noh , ma ei taha halvasti kõlada , aga keskpäraseid mängijaid oli meil palju noh , vot et aga selle just selle mõnusa kamba vaimuga ja hea atmosfääriga keskpärased mängijad tekitasid väga hea konkurentsivõimelise võistkonna . Parandame korra nüüd fakti mõttes , kas keegi pärast sind Paides on hooaja punktis tulemuse üle teinud , ei ole ? Sinu punkti tulemust , mis sa tegid , ei ole vist ? aga ma peast ei oska praegu . Mulle tundub , et ei ole . mine edasi . ehk ei , kas , eks ju , see kamba vaim peaks siis ka välja paistma väljakul , vot see , mida me oleme rääkinud viimase Eesti koondise nagu nende tsükli ajal , et me ei näe väljakul sellist nagu võitlust , sellist nagu noh , veri ninast väljas . ühe asja ma parandan ära , selles mõttes , et see , mis ma ütlesin , et miks ma ütlesin , et ma ei näinud , et nad oleks treeneri eest andnud kõik , oli , see oli tingitud sellest intervjuust . Karol Metsa intervjuu . jah , see oli sellepärast tingitud . kui seal öeldi , et see oli selle , mis muidugi on , mida ma olen alati öelnud , päeva lõpuks sa ei lähe sinna häberlit esindama , sa lähed Eesti koondist esindama , seal on sinu perekonnanimi on seal selja peal ja sa pead niikuinii oma maksimumi andma . Pole vahet , kas see on häberlik , kas see on Kruusa , Hawaiko , Kink või Vara  sa lähed ennast , sa lähed eelkõige ennast sinna esindama , sinna väljakule Eesti koondisest . et see , no see on kõik , mis ma tahtsin öelda lihtsalt , et see ei ole nagu , et noh , keegi ei pea peatreener üks asi , aga lihtsalt et... . No kui jätkata oma nagu seda mõtet , siis no kindlasti ma olen oma peas nagu teinud sellise nägemuse , et kõigepealt on vaja maha istuda mängijatega , suud puhtaks ära rääkida , et kõik nagu ära rääkida , et teha üheskoos siis niuke analüüs , kus tuua välja , mis on meie võistkonna tugevused , mis on meie probleemid , nõrkused , mis stiil meile võiks sobida , sest täna ma noh , ei oska öelda , mis on meie nagu stiil . väga paljud ei oska seda öelda . mida me mängime , et väga keeruline on seda defineerida noh , nii et ma arvan , et see alguse samm võiks olla selline , et veeretada see vastutus ka mängijatele , et kuule , et noh , me võime tuua siia tõesti Mourinho , Kloppi kahekesi nagu , kas siis midagi muutub , ma ei tea seda , võib-olla muutub . aga võib-olla mängijatel ongi segadus , nad ei teagi , mida nad mängivad ju noh . ühesõnaga tegelikult see mentaalne / emotsionaalne nagu valmisolek , see ilmselt on üks kõige tähtsamaid asju Eesti koondise juures , nagu sa ütlesid , et
et kui sul on, noh, nimetame neid nagu keskpäraseid, ärme halvustavaid, see sama äberlit endalt laenates, eks ju, et noh, me peame teadma, kus me oleme ja kelle vastu me mängime, eks ju, noh, mis juba natuke lõhub sul nagu meeskonna sellist eneskindlust. Ehk et mul ei meelda su sellest kunagisest intekast, kui sa küsite, et kuidas seal Kambias nagu algus oli ja sa ütlesid, et üks asi, noh, seal sa rääksid distsipliinist, eks ju, et noh, on mustade meestega distsipliin nagu põnev teema naguni, aga et kuidas mustadel meestel on nagu üleli ja palju enesekindlust. Meil on täpselt vastupidine keiss, eks ju. Meil on nagu see, et me oleme tänapäeva moodses jalgpallis, kus meid pressitakse kõrgelt, me oleme pigem natuke nagu oleme nagu võibolla ebalevad ja meie enesekindlus on nagu kannatada saan, me mängime. Aga peatreener võimendab oma jutuga seda veel. Ja ehk et selles mõttes ma olen nagu täiesti nõus sinu selle, nagu sa ütlesid kõige esimese punktiga, et nagu tuleks nagu korda saada see, et sul oleks nagu kamba vaim ja sul oleks nagu emotsionaalselt ja mentaalselt nagu asjad korras. Ja mul tundub, et nüüd kõik need jutud kokku pannes, meil tegelikult oli sellega ikkagi nagu räigelt probleeme. Noh, räigelt kõlab võibolla nagu rajult, aga platsi peal igatahes ei paistnud, et meil oleks seal väga korras olnud asjad. Et see oleks ilmselgelt esimene asi on ju. Me kõik oleme nagu nõus sellega. Tundub ka, et see noorem generatsioon ja vanem generatsioon ei hakanud ka oma vahel hästi tööle või? No ma ei tea, võibolla liiga vara nagu... Et noored said vähe näidata või? Jaa, et ma, see, need kaks akent ainult või, ilmselt, kui saab nii rääkida. Et, aga see üleminek on kahtlemata mõjunud nagu positiivselt tegelikult, et... Noored on hakkanud rohkem pingutama ja näitama, et nad on selle koha väärilised. Kas need põhikoha, noh, see on küsitav, eks ole, aga kindlasti kahtlemata on nagu treeneritel nagu valik olemas noorte näol. Noortega saab nagu asju teha. Noored jaksavad joosta, nad on motiveeritud ja selles mõttes, et... Neil pole vaja kavasi teha, jooksukavasi. Aga nüüd päris ka, see on minu arust liiga vähe tähelepanu saanud see lause. Jälle, et keegi saaks valesti aru, ma võtsin selle lause välja. Ja kui küsiti peatreenerilt, mida teha, siis jätkava peatreeneri Toomas Häbrin, mida teha, et meil kevadel Poola vastu oleksid paremad võimalused, siis ma otsin kohe üles selle koha siit. Ettevalmistus peab juhendaja sõnul olema piisavalt hea, et mängijad suudaksid poolakatega sammu pidada. Esmalt pean rääkima mängijatega. Võibolla peame mõnele neist koostama individuaalsed kavad, et me suudaksime joosta, sest Poola vastu meil on vaja kesta lõpuni välja. Ma olen erinevaid Eesti koondusid erinevatel pallimängudel näinud ja sellist jooksukava sa saad teha hooaja kahe hooaja vahel. Kui korvpallikoondis tuleb kokku, Jukka Toijala kutsub jaanipäevaks mehed kokku, siis esimest kolm nädalat sa võid jooksukavasid teha. Aga meil pooltel meestel on ju hooaja vahe praegu. Nüüd on, aga kas nüüd on? Kas ta mõtles selle all praegu ainult, siis ta peab silmas, et siis Flora meestest tuleb koondis või? Ma arvan, et ta fundamentali ei öelnud midagi valesti. Kuidas? Selles mõttes, et see intensiivsus, millega meie vastased mängisid siin viimases valiksüklis võrreldes meie füüsis, no kuskil oli seal ikka... Aga sa ei saa ju Karol Metsale anda kaasa jooksukava Saksamaa. Aga ma arvan, et Karol Metsale ta ei annagi. Kui sa lähed metsa jooksma nüüd, et siis sa lähed ja mängid sakslastega sama intensiivusega. Sa ei saa hooaja keskele anda meestel jooksukavasid, Toomas. Klubile ei saa kaasa anda. Aga meil pooled mehed ei ole praegu no, klubi. Siis ütleme, et Flora meestel on vaja anda jooksukavad. No. Jaa. Ma arvan, et see väide, seal ei ole mitte midagi valesti. Meie mahajäämus füüsiline on nagu silmaga näha. See, kuidas sa seda lahendab, kas see on nagu ühe jooksukavaga või mitte, seda ma ei tea. Ilmselgelt Karol Mets ei ole see, kes peab tal jooksukavaga sinna Saksamaale minema. Ehk et point on nagu selles, et kui me vaatame täna mängupilti, no me ei, nagu kunagi Kert Kamsi tsiteerides, noh, sa ei saa isegi talle viga teha, sest sa ei jõua talle järgi, eks ju. Ehk et tegelikult siin on ju, point on väga sees. Aga ta tuli ju, siis ta ütles, et jooksma on vaja hakata. Selles mõttes on veider, et ta on nüüd kaks aastat toimetanud ja nüüd ta äkki avastas, et ta mängib meestega, kes ei jaksa joosta. Vot see on hoopis nagu huvitav. Ükski kava ei asenda hea tempoga tugevas liigas mängimist. Sa võid teha ükskõik, mis kava, sa võid minna teha Eesti kergejõustiku koondisega koos trenni ja mitte mingit tolku sul ei ole, kui sa ei mängi nädalas. Okei, aga no siis Flora mehed ei mängigi. No. Flora meestel ongi vaja siis... Flora mehed juba ei mänginki viimane mängi. Peaaegu. Ja väga vähel. Ei, niisi kui mängib seda... Ma ei saa seda nagu välja öeldud nagu tõsiselt võtta, sest et klubis tehakse ka ju tööd.
kogu töö tehakse tegelikult klubis ära, et koondise aken on ikkagi selline, kus sa tuled, see on lühike, seal on kõik. See on nädal aega. Nagu Slava ütles, kõige tähtsam asi, sul pole oma hea emotsioon riis, sa tahab minna koondise, sul on see mõnus olla, aga samas sa pead teadma, et sa pead olema täielik prof ja tegema tööd ja andma endas kõik seal täpselt samamoodi, aga sul on seal nagu selles mõttes, sul on hea environment, kus sa tuleki oma lähedastega, sa korra kokku oma heade sõprade koondisest ja sul on seal mõnus olla. Ja see on oluline, et taustajõud peabki selle nagu tekitama seal. Nii, aga ja me räägime sellest, et peatreener ei ole sellega hakkama saanud. Aga meil on linna pealt kuulda üks nimi, kes võiks olla selline tuhhi looja ju. Tuhhi loomise juures ma tahtsin minna nüüd nagu detailsemaks, nagu sellise mikromanagementi juurde. Meile on jäänud ka mulje, et Häberli ei saa hakkama ka sellise mängu sisese nagu mängu manageerimisega. On ju? Ehk et ta vahetused. Pikka aega välditi mingid, nagu ma ei taha sellest rääkida, et välditi mingite meeste kutsumist koondisesse, aga see, et sul mängu jooksul kõik on ammu aru saanud, et mingid mehed tuleks nagu välja võtta, sest sealt ei tule või on ta lihtsalt väsinud ja ta ei suuda muuta ei formatsiooni, ei mängijate vahetusega muuta mängukäiku, mitte midagi. Ehk et minu mõelest need kaks teemat nagu haakuvad väga, meil on nagu mees, kes ei ole saanud nagu suure sellise fooni loomisega hakkama ja kes ei saa ka selle 90 minuti sees plus, nagu muutust plus, ja managerimisega hakkama. Pluss sa oled vend, kes selles, ma veel kord ütlen, et Delfi analüüsid, mis sa pärast koondise mänge teed, on väga nauditavad lugeda. Minust väga nagu lihtsalt kuidas kirjutatud. Sa oled ka üks vend, kes on rõhunud sellele, miks meil mehed mängivad valedel positsioonidel. See on ka üks asja jälle. Ja ma ei ole saanud täpselt põhjendust, et see on tegelikult nagu siuke, see tegelikult, vaata, me räägime siin mikrokliimast, eks ole, aga kui sul on olemas selle positsiooni mängija ja siis selle positsiooni mängija näeb, et seal hoopiski pannakse peale hoopis täitsa muu positsiooni mängija, no siis see ei tee head mikrokliimale, et tekib küsimusi ja loomulikult sellel tasemel ma arvan, et mängijad on nii professionaalid, et nad ei lähe ja ei küsi, et kuule, et miks sa nii teed, nagu, et põhjenda mulle see nagu ära, et ma oleks sammu teinud kohe nagu mängijana, oleks küsinud, mis värk on, kas sa ei taha mind siia, milles probleem, et siis ma ei tule siia, kui sa mind ei taha mängitada. See on sama, mis ma rääksin üks saade. Täpselt sama, mis sa rääksid, see hakkub natukene ka selle sama Jürgensi nimetamisega meie hetke parimaks. Üks, mis on taktika, mis me okei, nagu vale positsioonidel, ma veel mõistaks seda, nagu me oleme siin rääkinud ka saad, kui see nagu vale positsiooni mängija, sa mängu teatud siis faasis, kas rünnaku või kui sa hakkad selle keskkonna lähema, et siis sa nagu selle mängija muudad, siis nagu tood oma positsiooni peale vaata, kui saad aru, mis ma tahan öelda. Kui sa nagu üritad tagant üles tõusta palliga, et siis sa võib-olla selle wingbacki tood näiteks keskel, et ta mängib, ütleme Miller, kes mängis wingbacki, et sa toota siis üles ehituse ajal näiteks tood mängima keskpoolikut. Et siis ma näeks mingid loogikat selle, ma neelaks selle kuidagi alla. Aga kui see nagu mängus seda ei tehta, et siis ma ei saa aru, miks peab mängima Miller, kes väga hästi mängib oma positsiooni peal näiteks Flora eest, peab mängima wingbacki ja samal ajal näiteks Lillander, kes on ka täitsa okei, istub sügav pink, pole variantigi. No. Et siis tekivad küsimus. Ja no, oleks nii, et okei, me see Miller ja need mängivad vale positsiooni, me toome tulemuse. Me ei ohiks siin ilmselt, aga me ei too tulemust ja me mängupilt on ka nutune. Sellepärast me ohimegi siin. Kalev, sa tahtsid meile uudisväärtusliku infot anda ka, et meil on linna peal mees, kes peab hakkama tuhhi tõstma. Aga mina ei tea, miks see? Või et mis ta tegema hakkab? Aga ta on oma olemuselt see tuhhi mees. Ja. Kes? No ütle ära. ma ei tea, kelles sa meile räägid praegu. Ja no linna peal käib jutt ju. Nii, et Eesti koondisesse tuleb mees, kes hakkab tuhhi. Jürgen on üks, kes läheb. Ja mina tean, et üks mees on veel, kes läheb. Nii. Ja see on meile kõigile tuntav jukina. Sa ei ole kuulnud seda? No ma olen kuulnud, aga mul tundub see natuke ulme, et ma nüüd ei julge seda küll uskuda. Ja sa, et Joel Lindpere läheb koondisesse abitreeneriks? No ma olen kuulnud seda. Aga huvitav, äkki lastakse sellist nagu, sest vaata Juki enda käest ei saa küsida, sest et ma helistasin talle üks päev, ta ütles, et ma ei räägi suga. Konkureerivad kihlukond. Ma olen Unibeti ambassador, ma ei tohi rääkida suga, ütles. Ja ma ei toru ära. Aga kasutame juhust ja kuna nagu nii läks juba mängijate peale ja konkreetsete nimede peale jutt, Slava, sina vaadates nüüd seda kasvõi viimast kalendri aastat. Kas sulle mängijate valiku juures jäi silma mõni väga konkreetne nimi, keda näiteks sina oleks juba ammu varem või hoopiski võib-olla mõni mees, kes pole siimane üldse põllule pääsenud, oleks juba ammu kuhugi nagu kaasanud? Või mõne äkki oleks juba ammu koju jätnud? Seda
ja siia me jõuame ka kohe. No, ma vist saan aru, kuhu sa tüürid. Et... Ei, ma ei provotseeri siin. Mind huvitab nagu reaalselt. Et me oleme hästi palju isekeskis mängite valikud nagu ka väga jõuliselt kritiseerinud. Meil on aegalt tundunud, et see väga Flora poole kaldu. Noh, kuigi nüüd avastasime viimastes mängudes, et võibolla neid ei olegi enam nüüd nii palju jäänud. Aga ikkagi, noh, meil on tundunud, et häberle valikud ei ole võibolla kõige adekvaatsemad olnud, kuni selline välja, et siis pannakse ka koosseis peale selline, et... No kindlasti saab nagu vaadata sellisel kujul ka, et kas kedagi mängitada, keda mitte, et noh, kõik oleneb vastasest, kõik oleneb mängust, et aga noh, fakt on see, et nooremaks me ei lähe, et noh, ma saan aru, sa ilmselt siin küsid Kostja osas, et kas on aeg käes, eks ta peab ise seda nagu välja ütlema ja ise tunnetama, kas on aeg käes, ja mina kui treenerina, noh, mina vaataksin nagu sellest tervikpilti, noh, mul on vaja tulemust teha, et mul on grupp mehi, kes on terved, kes on võimelised oma tasemega aitama sellele kaasa, siis ma vaatan nendele peale, aha, okei, mis mängu ma saan mängida, mul on vastane, on selline, aha, okei, ma tean, mis nad teevad, kas ma pean loovutama palli neile, kas see tähendab seda, et me peame nagu keskendama rohkem kaitsetegevusele, kas ma saan üles ehitada pressingut sinna, kas me saame kuidagi mõjutada mängu tulemust läbi selle, et me saame neid kõrgemalt pressida. See tähendab seda, et siis ma hakkan vaatama, et jah, no, et ma panen sinna mingid vähe nooremad mehed, kes jaksavad joosta ja võimalik, et võibolla see no, vanemate mängijate kogemus ja klass lööb esile võibolla teisel poole läbi vahetuste. Just nimelt, seal on kaks võimalikku lähenemist. See ei ole nagu isiklik, et ma loodan, et ei Kostja ega keegi teine, kes tunneb ennast seal koondises vanana, ei võta seda isiklikult. Nad käivad praegu pro-kursustel, kunagi saabub see hetk, kus nad hakkavad ise juhendama ja siis nad saavad väga täpselt aru, millest jut käib. No. Just, ehk et maakeeli tähendab see seda, et kui sa mängid ikkagi Belgia ja Austria vastu, kus sa tead, et sa oled 75% ajast ilma pallita, noh, siis sul ei ole mõtet panna Kostja Vassiljevit sisse lootuses, et seal tuleb mingisugune välgatus, vaid et parem proovi seda teha viimase 20 minutiga võibolla. Või ja teine variant on see, või siis kui me oleme taaskord rahvuste D-liigaseks, kus me saame San Marinot keerutada ja Maltat keerutada, no siis pane Kostja sisse ja lasta möllab seal 90+8, eks ju. Ehk et selles mõttes kõik saavad seda aru välja arvatud meie peatreener, kes ikkagi õige mitmel korral sel aastal ei saanud sellest enam aru. Aga juurde toomise mõttes, noh, kõik noored, kes on nüüd siin viimases aknas olnud, on näidanud, et nad on sellel tasemel võimelised mängima ja ma arvan, et nende aeg on käes. Kas mõni on ikkagi veel, kes näiteks praegu sul oleks võimalik üllatada meid kõik öelda, et kuulge, et siin on veel üks poiss või see poiss, kes oleks võinud ka juba olla ammu pundis? Ja praegu jään vastuse võlgu, kui aus olla. No. Aga kui sinna näiteks sügavustesse minna U21 no, koondises, no, siis ma ei tea, Tarmo, saad sa mind kuidagi aidata? Kuidas sa näed? No seal on, ütleme, aga ma ei ole kindel, kas need positsioonid on nagu hetke sellised, mis meil vajaks kindlasti mingit vahetust. On ju. Seal on see sama vaher, on ju, kes mängib Freiburgis noortesüsteemis, on Kane veel keskaitse. Sama kui Raksin, kellest me oleme siin rääkinud, yeah. Aga ma ei, noh, selles mõttes ma ei ole hetkel kindel, et need on need positsioonid võibolla. No ilmselt oleks. Kui Raksin koht on veel selline, on ju, noh, mida põhimõtteliselt me ei mängi. Noh, me mängime, ütleme, 5-3-2, et selles mõttes, et seal on, aga niimoodi nagu konkreetselt võibolla, kes jalaga ukse lahti lööks, nagu ütleme, Vetkal on ju tuli ikkagi reaalselt, kes nagu lõi jalaga ukse lahti minu jaoks vähemalt isiklikult. Niimoodi ma nagu ka ei oska peast niimoodi öelda, ma ei ole... No võimalik, et nuusutamiseks võiks ju selle sammu teha, eks? Et kui näiteks teha ka sellest U21 koondisega koostad, et kui on ikkagi rasked mängud, siis võimalik, et äkki... Et nad on juba seal nii-öelda maitse suhu saanud. Mitte see võib sama koostada, pead koostada tegema. Sama jut käis selle eelmise aasta laagri kohta, kuhu võeti kaasa Flora, eks ole, ja mõned üksikud mängijad juurde, aga neid mängijad oleks võinud seal olla 30
isegi võib-olla rohkem , eks , aga neid ei võetud nii palju . ja võib-olla oleks võinud hoopis need mängijad , kes sa tead , et sul on nagu noh , kindlad olemas , ütleme sama Vassiljev , Senjov , võib-olla need mängijad , kelle tasemeks , keda sa tead nagunii ja kes on mänginud juba 100+, võib-olla jäta need ja võtagi need noored ja vaata need korra üle , mis need endast kujutavad nagu . et aga noh , see on , ma räägin , et kokkuvõttes nagu Slava , me oleme siin saates ise rääkinud , Slava ütles ka täna , päeva kokkuvõttes sul on vaja tulemust . Sa võtad need mängijad , mis sa arvad , kes sulle toovad tulemuse , kuidas sa neid kasutad , sa üritad ju kasutada ikkagi võimalikult parimal moel , mis tooks sulle selle tulemuse onju . ja treenerid on erinevad , selles mõttes lihtsalt kahju on see , et noh , nagu selle laagri põhjal ma nägin , see oli minu jaoks kohe esimene indikaator , et see ei ole päris treener , kes teeb otsused ise . Just , aga tohib ühe tsitaadi veel , et võib-olla tõmbame sellega kokku selle koondise teema ka . Novembris oleksime võinud teha 2 head mängu , aga teadsime samas , et paljud mängijad olid hooaja lõpuks väsinud ja nägime seda ka viimases mängus , kus pidime krampide tõttu vahetusi tegema . ehk siis , kes oli Rootsi koondise Rootsi vastu mängus , kellel oli hooaeg läbi algkoosseisus ? 2 meest olid , üks oli Poom , värskelt hooaeg lõppenud ja teine oli Peetson , algkoosseisu mees , ülejäänud meestel ju hooaeg alles käib , on keskel poole peal , mõnel pole veel poole pealgi . mis jutt see siukene oli , no kuidagi nagu noh , tuleb selliseid nagu täitsa arusaamatuid jutte . ja aga no? Mitte , et ma nüüd tahaks Häberlit kaitsma tõtata , ei ma pigem nagu ma arvan , et seal natuke tehniline probleem , ma arvan , et ta ei ole maailma kõige teravam intervjuude noh , nii-öelda andja ehk et eriti mängujärgselt , noh , ta on , lapsesuu on vale sõna , aga ta , vaata , ta on hästi nagu lihtsate , lihtlausete , selliste primitiivsete vabandustega nagu selgitab . tal on muidugi raske ka olnud , noh , tal ei ole ühtegi toredat edulugu ette näidata , eks ju . ta lubas selle tuua , ta tõi , aga edasi peaks tappama . et selles mõttes jah , aga mulle tundub , et seal on natuke ka seda , et ma kuulan ja mingid mängijad räägivad , et oh , et ta tegelikult nagu mängijatel räägib seal mingeid asju , kõik nagu saavad aru ja ta on nagu mingit moodi inimeste mees ja inimeste inimene , eks ju , me kõik teame , mis see väljend tähendab . ja siis sa ka vaatad neid intekaid ja mõtled , et kas tal jookseb seal nagu kinni või seesama jutt , mis sa praegu , eks ju , meile ette lugesid . ei kõla nagu väga nagu teravalt , aga võib-olla see kuidagi tõlkes läheb nagu kaduma päeva lõpuks . no hooaja lõpus on ikka keha ja vaimne pool kurnatud , et see on selge , aga kõik mängivad niimoodi noh . no kogu maailm mängib niimoodi . aga meil ei olnud veel , meie meestest , ma räägin veel kord , ei olnud hooaeg läbigi , hooaeg . enamustel oli poole peal . lõpeb kevadel see hooaeg . Nende intervjuude osas ma olen ka sinuga , Toomas , nõus , et seal tal tuleks ikkagi natuke üle vaadata , mida ta räägib , et sest et iga koondise aken ta ikkagi toodab päris korralikult mõtteainet nagu ja tekitab teile ja teistele tööd . Ja. see on ainult aitäh sulle . ei , sest et intervjuud , mis on ju , ega ta on ju noh , tore inimene , ma sa lugesid , et see nädal oli hästi palju erinevates kohtades pikad intervjuud , ma lugesin kõik läbi . ega ta ongi tore inimene . ei , ma olen ka tore inimene , aga see ei ole amet . aga see ei ole . mina olen väga tore . et ma olen juba aasta aega tore inimene olnud , aga . oota , me räägime . rahu nüüd , ärme nüüd siin kell on no nii , aga lähme siit korra siis . ei , me tahame ikkagi nagu kasutada nagu ära võimalust ehk et okei , me rääkisime sellest , et noh , et me teame , kes meie mängijad on , me teame , keda meil on kasutada , kui me lähme mängima , ütleme , et nagu endast noh , nagu tugevam vastu , nimetame siis nagu tugevamad Belgia , Austria , Rootsi , me teadsime , et nad on tugevamad . ja meil oli peatreener , kes mängib põhimõtteliselt ühte samat formatsiooni , kuigi tal , nagu me just kuulasime , tal oli isegi õigeid mehi õigele kohale panna , eks ju  mismoodi sa oleks seda teistmoodi teinud , seda viimast sügiski näiteks , et vaadates , kes sul siin üldse mängitavad on , noh , meid huvitab ka , et me kritiseerida oskame kõik , aga sinu lahendus oleks olnud milline ? ei no lahendus pakkuda on nagu keeruline , aga igal treeneril on oma nägemus , kuidas ta mängib , et aga ma arvan , et sellel tasemel sa pead olema lihtsalt paindlik , no midagi pole teha , et sul võib olla hea päev , aga vastasel võib veel parem päev olla ja sa pead midagi muutma mängu ajal . ja sa pead ka üllatama ka vastaseid , et noh , juba suht lihtne on meid tegelikult analüüsida , et mismoodi me mängime , et meil on alati üks samasugune strateegia . Sa ei pea , analüütik ei pea seal tunde analüüsima , see on lihtsalt korra vaatad paar mängu kiirelt kerides ja sul on pilt käes , mis värk on , et . väravad tulevad standarditest . no et ma ise nagu noh , viitasin sellele , et nendes analüüsides , et võimalik
formatsiooni vahetus võiks olla nagu abiks no. Ja seda võib ka mängu ajal teha onju. Ja ei pea tegema nagu kohe mängu alguses, nii me oleme lõpuni. Ja et no paljud ilmselt ikkagi mängivad neljase liiniga oma koduklubides ja harjutavad seal põhitõdesid treeningutel sellise formatsiooniga onju, et võimalik, et see tuleks nagu meile on selle kasuks, et see painlikkus, et see ongi see minu jaoks nagu hästi üllatav, et seda nagu noh, seda ei ole praegu olnud, et ja miks ma ei tea, et vahel on niimoodi, et sul läheb nagu väga halvasti no, ja see on jalgpall, no, ta on ette aromatu, aga just see lükke, et sa julged, kurat, nüüd teeme seda nii, et nüüd paneme neljase liini, 4-4-2 või mis iganes veel, seal on nagu variatsioon on hästi rikkalik, no. No, ja samas noh, ma nagu ei tea ka tema sellest mängufilosoofiat, et raske on nagu hinnata, kuidas tema läheneb mängudele, et mulle meeldib rohkem sellest agressiivne jalka, see tähendab seda, et võtame riske ja tahame kõrgelt pressida, summutada vastaseid juba seal nende enda poole peal ja lõhkuda nende mängu läbi selle. Võimalik, et selline stiil võiks vähemalt võiks proovida. Mulle meenub, et kas Reim ei proovinud Belgias kunagi nii? Ei, noh, aga ei, no, ilma huumorit. Noh, tegelikult... Ei, see on väga õige. Ma olen küll, et isegi nagu, et noh, mulle on ka agressiivne selles mõttes mäng, aga isegi nagu see ei tähenda seda, et sa pead nüüd 90 minuti kõrgelt pressima, eriti kui sa mängidki, ütleme, Belgia või kellegi, aga sa nagu üllatad ka mängu ajal näiteks, et sa on ju mingi aeg võtad seal, lased neil lahti mängida, mingi aeg paneb meelega kõrgelt kinni, et sa varieerid sellega nagu, et see on ka mingi tõesti nagu, noh, ütleme, me peame olema rohkem fleksibilid nagu, et pandlikumad selles mõttes, et... Iga mängija saab aru, et ilma pallita mäng on oluliselt raskem kui palliga. Ja võt see tasakaal on paigast ära, ma näen, aga on siis. See on muide hea küsimus, mida siin kahe endise tippmängija käest küsida, et mis moodi see asi väljakul tegelikult välja peaks nägema, et me kõik saame aru, et mingil hetkel peaks ekkima olukord, kus meeskond saab signaali, et nüüd lähme. Aga see, no ma ei tea, kas Laava ilmselt oskab isegi võibolla paremini, kuna ta on nagu selles mõttes on ikkagi treener palju kauem ja edukam kui mina selles mõttes. Aga noh, ütleme, kui ma oleks treener, no, siis ma lepiks kokku, et peale 15 minutit mina annan signaali, näiteks peatreener võib anda selle signaali, nüüd lähme kõrgelt, te peate olema selleks valmis, sa arvutad korra selle versiooni läbi trennis näiteks. No. Et see ei saagi olla võibolla nii, et kaitsevend ütleb keegi ja võibolla keegi kuule seal midagi, et see peab nagu ennem selle läbi mängima selle kuidagi trennis. Ja ma arvan, et see võiks olla ikka kas peatreener või abitreener, kes annab selleks signaali, et nüüd lähme kõrgelt. On. Et, aga mingi võibolla minuti, noh, olem, kui sa ei tea, kuidas see mäng läheb, on ju. Nagu sa võinud ütles ka, et see mäng on ju kaos, me ei tea täpselt, kuidas see hakkab minema, aga põhimõtteliselt ikkagi mängi läbi ja treener on see, kes annab selle signaali. No. Sest mida me, jah. Kõige tähtsam on ikkagi anda lootust mängijatele, et me tahame ka palliga mängida, et selleks, et palli saada, meil on vaja see võita. Nüüd on nagu lihtsalt strateegiline küsimus, et kus sa tahad seda palli võita, sest et tervikpildina, nagu ütleme, kaitseblokina sa saad asju suunata teadlikult, kus ja mis ja siis tekib see ründe hetk, et see on vastasel ootamatu ja kui sa teed seda süsteemselt, nemad väsivad, nemad hakkavad seal natukene närvi minema, et mäng ei lähe sellisel moel, nagu nad on lootnud on ja minutid lähevad edasi ja seal kasvab see enesekindlus. Muidugi teoorias, nagu praegu ma räägin, on kõik nii lihtne reaalsuses, aga ma tahaks reaalsus, et näha seda, kas või korraks, nagu, kas sellel on jumet või mis. Ehk tahad sa, ühesõnaga, et mida me siin ka oleme kogu aeg rääkinud tegelikult siin saates ka, just kui mina aga mainin, et mehed tegelikult ei ole nii pasad, kui see meil väljakul täna välja. Muidugi ole, me oleme seda öelnud. Me oleme sada korda. Ei ole. See on väga vale sõnakasutus ja niimoodi ma ei soovitaks rääkida. Ja me oleme ju ise öelnud ka, et need mehed on kindlasti palju paremaks võimelised. Me tõime ka näite, sama Austria, need sama mehed, täpselt sama mehed, kindlasti nad on. Sama Karol Mets mängib see St. Paulis imelist jalgpallina. See St. Pauli mängib imelist jalgpallina. Ja ma arvan, käit Rapidi Bukarestis mängib samamoodi väga okeil jalgpallina. Ja mis ma veel tassin selle pressingule tagasi, et ma isegi kohati nagu nägin, et me nagu läksime pressiga kõrgelt siin, ma mäleta, kelle vastu äkki sellisi Austria kodus või, aga nagu Slava enne ütles ka, see agressiivse, me lähme küll, me oleme seal kõrgel, aga kui sa oled kõrgis, sa peadki olema agressiivne. Parem tee see viga seal ära. See vastasel on 70 meetrit ära. Tee see viga. Kui sa tunned, et sust juba mängitakse mööda, siis sa pead minema sisse.
ja sa pead selle vea ära tegema. Las ta mängib selle trafika lahti seal 70 meetrit. Aga kui me kogu aeg langeme ja siis ei ole veel agressiivsed ja lõpuks teeme selle vea seal kuskil 20 pealt, siis on muidugi ohtlik ja siis on jama majas. No. Jaa, ei mitmeid kordi ära mainitud ikkagi, et lisaks raamidesse pealelöökidele, mida meil oli ikkagi nagu väga vähe, siis me ei teeninud ka ei kaarte ega väga palju vigu nendes mängudes. Nii et minu jaoks see oli ikkagi nagu veider näite, et me endas tehniliselt paremate mängijate vastu ei suutnud jah, nagu nende küljes ei rippuda neile füüsiliselt nagu ebamugavaks ennast teha vigu teha. Aga ma ütleks, et see ei pruugi olla üldse mängijate nagu süü. No. Et see võib viidata sellele, et milline see mänguplaan on. Et see on ka see viitab väga mängu. Hästi sellele, millest ma rääkisin ka see, mille üleme saada. Kui ma nägin, kuidas see hetkel nüüd see treener, kes nüüd koju saadatakse, tegi mängijatega trenni. Kui sa teed niimoodi trenni, siis su mängijad ka väljakul niimoodi. Väga lihtne. Kui sa trennis ei anna neile mingit impulsi, mingit seda, et sa saad aru, sa oled ise päkkade peal, sa nõuad nendelt. Sa viskad ühe käega, sul on seal XXX sel joppe seljas, ühe käega annad sa niimoodi söötu ja pool kõvaga. Siis see tähendab seda, et su mängija annab sulle pool kõvaga selle söödu vastu ka. Ja sa mõtled, kui sa esmaspäevast reedini teed niimoodi trenni, mis sa mõtled, et sa laupäev lähed ja särad või? Pole variantigi. Mina vähemalt ei usu sellesse. Ja kui sa teed esmaspäevast trenni pool kõvaga reedeni, et siis sa laupäeval jääb, annad 100%. Ma ei usu seda. Mina usun sellesse, et kui sa näed esmaspäevast treedini, teed kõvasti trenni, siis sa oled laupäeval heal juhul valmis. Nagu. Ja see ka ei garanteeri sulle veel tulemus selles mõttes. No raske töö on kõige alus ka. Et ma olen sinuga täiesti nõus. Et, aga no, jällegi me jõuame sinna samasse punkti, et taustajõud on väga tähtis. Et, nagu sa praegu kirjeldasid, seal võib tõesti nagu uinuda ja võibolla mõni kokteil ka käe vahel loida ja siis kõksida temaga. Et kas see on nüüd see, mis viib tulemuseni. Ma olen sinuga täiesti nõus. Et seal peab olema selline särtsakas kuju, tegelaskuju. Tegelaskuju, see on hästi oluline, tegelaskuju. Nii, Slava, aga nüüd me rääkisime sellest, et me ei suuda palli tagasi võita, aga ometi, kas vastase eksimusest või aegalt ikkagi juhtub nii, et me oleme palliga. Me võitsime palli üldjuhul enda väljaku poolel ja nüüd on see moodne sõna transition, eks ju. Kas selle on eestikeelne vastaja ka olemas? Üleminek. Üleminek, jah. Kiire üleminek siis ütleme. Nii. Saime sellega selgeks. Aga me vaatasime Eesti koondise neid kontraid siis. Ja me nägime, et meie ründaja, et öösõnaga, see eks ju, transition hakkab sellest, et palliga mees peab mingid otsuseid hakkama tegema, see, kes nüüd palli võitis. Ja me nägime paariti seda, et tegelikult meie kontra, isegi kui see pall suureti see esimene survelt sööt ära teha, meil tegelikult jõudis rünnakule üks, maksimaalselt kaks venda. Mida me näeme telekas vaadates? Ma saan aru, et telekas näebki maailma tippjalgpalli ja see rikub su nagu maailmapildi ära. Aga me näeme, kuidas sel hetkel, kui pall on võidetud, liigub sul, ma ei tea, 4-5 meest liigub ja nad umbes teavad, mida kõik tead. Meil ei olnud ju seda ka või olen ma vale siit mänge vaadanud? No, jah, ma siin ka võin sinuga nõustada, et no, kui nüüd on hästi oluline aru saam, kus kohas pall võidetakse. Kui see pall võidetakse meie enda poole peal, siis tähendab seda, et mis tavaliselt ka juhtub. Eks? Sest et meie mänguplaan on lihtsalt selline, et me loovutame ruumi ära ja me olemegi seal rohkem nagu oma poole peal ja teeme seal kaitsetegevust. Ja kui me selle nii-öelda palli võidame, siis see vahema, distants on vastase väravani nii kuratlikult pikna. Et seal on nii palju segavaid faktoreid, aga see ei saa olla jah, tõesti nagu kahe mehe rünnak, et see peab olema kindlasti vähemalt 3-4, et toota ohtu. Aga seal on nagu küsimus ongi see, et noh, kus kohas need rünnakujooksud saavad olema, et noh, valdavalt on ikkagi selle asemel tipuründaja, meie tipuründaja on markeeritud, eks? Et no, ääred ikkagi. Ääred, jah, aga kui meie nii-öelda wingbackid on põhimõtteliselt liinis, eks ole, siis uskugi mind, seal sul võib olla ebareaalne. Isegi me omal ajal, kui me ju mängisime neljasega, nagu, no, me mängisime ju Slavaga koos veel, no on mingid mängud, sa ei jõua asjad tõustu. Kui sa oled ikkagi lähed siin appi, no põhimõtteliselt sa lähed juba siis ka kuuekesi, oled see põhimõtteliselt liinis, nagu no, isegus neljaga, no sa pead minema appil, siis midagi ole teha, no. Sa pead julgastama oma kaitset. No ja võidake palli ja mõnikord ongi nii, et kas sul ei olegi seda powerit, et sinna üles minna? Aga ma võtsin selle teemaks selleks, et küsida see suurem küsimus ära, et kus need Eesti koondise väravad täna üldse tulema peaks, et kas keegi nagu saab aru? No ma ei tea, mis on meie valdavalt meie tugevused alati olnud. No, esimene asi on loomulikult standard olukorrad, eks?
sealt on, on nagu värav. Jah, Slavaga. Võrdel neid kahte meeskonda, kus me mängisime ja nüüd praegus seda... Ei, ei, ma üritan ma... praegu meelde tuletada. Ma tahan nagu seda nostalgia laksu praegu saada, et, et mis meie ajal oli, et, et mis meie tugevus oli. Hea kollektiiv, eks, esiteks on, ja. Hea atmosfäär, eks. Siis me teadsime, et meie tugevus saab olema, kui me saame ühe nurgalöögi, siis me, me teame, see, see meie võimalus, et me läheme sinna sajaga. Eks, et meil on olnud häid õnnestumisi varasematel aastatel. Siis no, kiirunak ka tõenäoliselt, eks ole, aga mõne vastase puhul oleme ka osavad palli võlurid olnud ka. Nii et see kuskil on nagu see, ütleme, stiil ja see nägu on kuidagi nagu ära kadunud. Antud. Ei, kui, no, tuleme sama tänase koondise juurde, kui juttu oli kogu aeg, et me ei ole no, piisavalt kliinilised kastis, kuidas see lause oli. Et... oli ju tegelikult läbi läbi selle valiksükleli need süüdistest üks süüdistes nagu kaitseliinid ja sealt ette poole treener pigem kogu aeg rõhus selle peale et ees ei saada hakkama nagu millega nad siis hakkama ei saanud no? No kuule, ma ei tea, ma arvan, see treen, öösõnaga, seal tegelikult tuleks nüüd täna vaadata ju seda, et kui palju puuteid me vastaste kassis nüüd tegime siin viimase... Ja aga oli ju nii, kus läbivalt oli see teema üleval. Sest... Ja, ma olen... no teatud mängudes jah, võib nõustada, loomulikult treenerin on jube raske, kui sa näed, et, et sul on... 100%-ine ja, ära seda. Nii. No näiteks kohe meenub Tai mäng, okei, see oli sõprus kohtumine, eks ole, aga Vlasi Sinjavski, no, no uskumatu. Kas see oli Tai? See oli Austria. Austria. No võt, et see ongi see hetk, et no, kuidas sa seal ära ei löö, no, aga treenis ta lööb raudselt ära ja ma olen täitsa kindel, et ta on ise enda peale nii pahane praegu, et siia maani pahane. Ei, no järgmised 10 lööks aga seal, ära. No. Aga treenerina sa ikkagi ootad, et seal tuleb see ära, sellepärast, et see vära võib mõjutama hakata tervet mängukulgu. Aga no selles mõttes, et muidugi ja ongi, me teeme selle näite, mängi ise ka paane, aga samas ma ei saa nagu öelda ründajatel praegu nagu ütleme selle pildipõhja, mis ma olen näinud siin viimased 5 mängu, et nagu ründajad, no me oleme, ega me ei toida neid nüüd. No. Just. Kui ikkagi meil vend saab korra, Anier, ma ei mäleta, kelle vastus oli, kas oli Rootsi, kui me kaotasime 5-0, äkki oli isegi 0-0 veel, mäleta, kui ta sai seal kuidagi üle puusa kastis löögile. No. Okei, võib-olla tõesti ideaalsel päeval ta lööb selle ära, sinna taha rist, 1-0 juhime. Aga see on üks võimalus mängu ja see jääbki meie ajunkes võimalus. Nagu, et... Ja see oli ka niimoodi pool vägis ise ehitas. Ise ehitas, ta ei ise ehitas. Selle olukorda ta tegi endale ise latti. Ei, no, ta ei saanud ise endale senderdada ju Rootsis. ei. Ei, kas see ei olnud kus ta latti? Ta lõi täitsa kosmosesse selle, selles mõttes, et ta ei saanud ilusti pallile pihta. Minu mõttes oli see Rootsi 5-0, kui me kaotasime. See selleks, no vaheti ole, mis, jaa, no, mis mäng täpne on ju. Et... No, Slava on ise on ründaja, no. Et, no, ega sa ei, no, väga tihti, ega sa ei olegi see, et sa lööd selle esimese variandi endale alati ära, aga lihtsalt klubi eest, või ütleme, kui sa mängid ütleme, oma taseme meeskondaga, ja siis sul tekib need momenti veel või sa saad ise need momenti tekitada, aga kahjuks koondsi meil hetkel me ei suuda, ütleme siis ründajate tekitada ja ründajad, me, no, me olemegi, nagu no, me ennem rääkisime väravast nii kaugel, et ka ründajal endal on väga raske need momenti tekitada, ma ei saa nagu öelda ründajad, et me ei löö väravaid ära või sellest nagu väga keeruline oleks nõuda. Tegelikult see, küsimus on ju pigem selline, et me ilmselt nõustume kõik, et kui me vaatame täna versus 10 või isegi rohkem aastaid tagasi, meil täna tegelikult kogu selle koondise materjali hulgas on nagu puhteid ründeid, nagu noh, meie mõistes eeldasem ründeid, ikkagi väga vähe. Meil on Sappin on vigastatud, meil on Anier, meil on välismal noh, pigem eks ju ebaõnnestunud Sorga, kes pole nende väikeste komandeeringute ajal siin ka midagi väga säranud. Ja ometi me meenutame, noh, meil heldimusega meenutame aegu, kus meil olid Ooper, Selinski, Sahovaiko, isegi, no, sa isegi Tarmo Kingi võib sinna panna. Ei, no, Sappin on ikka ennem ja, aga nüüd, taamist, nii, ikka hea. Nii, ja veel, anna veel mõni. Ei, rohkem ei anna, piisab Eesti ja johes. Ei, no, lõi, Senjoff on meil alles, kes on alati koondisest, on palju väravaid ja tässed väravaid. Kas mu väide, et meil on täna nagu selgelt, nagu me toodame, Eesti jalgpall toodab ründajaid vähem kui vanasti, kas see on nagu... pädeb või ei päde? Defineeri tootmine. Täna vaata, kes meil väljas mängivad. Ei, sa vaatad, no, enam vähem normaalseid. Ei, no, mingis mõttes peegeldab seda aga ju tegelikult koduse liiga väravalööjate tabel. Oli ju. Jaa. No tegelikult see peegeldab ju. Me ei suudeta, me rääksime, number, Kostja oli parim 14 väravaga. Kujutasid, 14 väravad. See aasta, kui sa olid 41, oli 14 väravat löödud
mai, oota, veel hakkas veebruaris joo, eks ole. Peale 8. märtsiks läks naise juurde koju, lillad käes ütles, mul on 14 koos. 15 on koos juba. ei, aga vaata, noh, kas ja, põhimõtteliselt, 90 prossa meie mängumeses, kes mängivad väljas, on kaitsed, eks ju, noh, tegelikult. Ja noh, okei, see on, et kaitsed, me oleme tootnud kaitseid väravvahte ja kaitseid läbi aegade, aga noh, minu mõelest ikkagi ründajate põud on nagu ikka väga selgelt nagu täna näha. Aga no ma olen ellu, jõuan ikka. Ei ole, oot, ei ole ju. No paneme Sapi terveks, Sapine on terve, Anier on terve. Noh, siis on meil Oliver on meil juba. Aga vaata, Sapine on Anier, kui me võtame ründajad, nad on ikkagi rohkem niuksed ründajad, kes on pigem nagu lõpetajad ründanud, minu jaoks noh. Saad no, aru, mis ma tahan öelda, et, no. need on pigem ründajad, kellele me peame tekitama need momenti võimalusi. Ise ei loo. Aga kes meil tekitama need momenti? Nüüd on see küsimus, et kus see, nagu meil ei ole ju, nagu see, et asja oli isegi ründ, meil ründajad on, aga nagu, noh, meil wingback ei ole, meil äärepoolikuid nagu väljas peale Sinjavski, kas on nüüd see kedagi, noh, meil ei ole ju suukest nagu no, jaa, kohtu. No jaa, meil on defitsiit, ma olen nõus, aga noh, mõte kui raske on näiteks ründajal olla A-koondise mängudel, et kõik pilgud on tema poole suunatud, tavai, hakka nüüd näitma. Seda ma räängi, et tassima, meil ei ole neid sõpru kõrva, kes neid aitaks ju neid ründajad. Et me liialt nagu loodame selle võibolla ainsa või kahe ründaja individuaal oskustele, aga kui ta tõesti nagu jõuab sinna viimasesse kolmandikule väga harva, siis on raske temalt midagi nõuda. See tähendab seda, et noh, kas me saame äkki luua hoopiski teistsuguse tugevused, et me näiteks oleme krossivõistkond, me toome sinna ka keskelt keskvälja mehed kasti, me oleme seal neljakesi, viiekesi vahest, no ja võibolla lööbki meil vetkal väravaid. No kui siin no, ei lubata. Kellel on pikkust ju võiks lüüa, kes on hea no, löögiga, võiks olla kastil alati lähemal, on ju. Neid jooksuplaane. Aga me ei jõua sinna lihtsalt lähemal. Jooksuplaane ei lubata teha ju, mehed ei jõua ju. Jah, oleks see nii lihtne, et me teeme jooksukavad ja siis me kohe jõuame, et jalgpall on selles keeruline mäng. Et ei ole no me rääkisime, et transitsioonid, nagu, kui sa jooksed, vastu müüri jooksed ja nina luu on puruks ja lähed transitsioonid peal teise lainesse ei jõua ükski mees appi ründajale ja nüüd me hakkame krosse laskma. No isegi kui sa ainult joosta jõuad, no edasi, no sa pead seda kuidagi krossima ka seda, kui sa ju lõpuks ju... No kui praegu lihtsalt hästi lihtsalt moel kirjeldada meie rünnaku niukest ideed ja plaani, põhiplaan, see on tagasi siis sööd heinale väravaile siis ja pikk pall. Kas me seal midagi võidame, on nagu noh. No ütleme aasta 1992. Heina mentor poomi ajad on tagasi selles mõttes. Poom tegi samamoodi. Et no, ma ei tea, kas see on ainus nagu relv, millega me võiksime lööma hakata. Ma väga kahtan. No jah, siia ma nii... No jah, kui me ikkagi vaatame, nagu me just tõsta ütlesime standardid on ju. Kui sa võtad, mitte ma ei taha jälle keegi vallast aru, et meie omal ajal on. Eks me omal ajal istusime samamoodi kastis, aga noh, vähemalt me tõime mingi tulemus selles mõttes. Aga kes meil sinna nagu, meil oli nagu kasvu ka. Praegu, kui me võrdleks seda average oma vahel nagu, ma arvan, see tuleks päris suur vahe sisse, mõtlen. No. Meil ei ole ju tegelikult, kes nagu, no meil ei ole ju suuri ründe, meil isegi kes kaitsed on ütleme niuksed okeid nagu, aga ma ei saa öelda, et nad on suured, kui sul ikkagi no, Sapi peab mängima Lindelöfi ja ma ei tea, kes seal teine see kes kaitse oli, no siukse pika palli suure kaarega, no ma ei saa isegi tegelikult, ma ei saa midagi öelda Sapile ja Anier, kui ta ei võida seda palli ära, no ma ei saa midagi öelda, no. Sest et tal on seal ikkagi 1,95 ja Manchester United vastas. No. Mis ma ütlen talle, et hüppa ära või, sa oled 1,78 ja miks seda ära ei võida? No, see saagi olegi meie lahendus see, et me paneme ainult pikka või kuhu sa paned seda pikka siis? No. Lihtsalt, et ei jääks ei, nagu... Siis, ei jääks. Mängi, siis ma ei tea, siis mängi äärde. Et ei jääks täpsustamata, siis Lindelöf viimane mäng enam väljakule ei saanud. Ehk et nagu see näitab natuke kvaliteetiga. Manu eest või? See on juukaga ja. Sellest ei räägi üldse täna või? Räägime natuke Eesti üleminekust ka, et tegelikult on minust Eesti mängijate turul nädal ajaga toimunud väga huvitavaid vangarusi. Me ei hakka üldse nendest ülemineku mängudest rääkima. Õnnitleme Tartut, et Tartu tegi siis nädalaga ikkagi nagu puhta töö. Jah, ja soovime viimsel edu, et järgmisel aastal uuesti. Et... Jah, aga nüüd see sama Flora siis jääb mängijatest nagu järjest ilma, et meil täna küll Kamsi, direktor Kamsi ei ole, aga me peame ikkagi direktor Kamsi kiitma, et ma arvan, et selline väikese Eesti jalgpalli, noh, ikka värisem vanev üleminek, mina ütlen, et ojama minek Florast Paidesse ei ole lihtne tehing, kindlasti mitte.
ja mis no, on ka jah. Üle pika aja hea üleminek Paidesse, ma pean selle ära mainima. Ja noh, ikkagi Eesti mängija, noh, võrreldes, et kui sul tuuakse sealt tahtmata midagi öelda nende projekti mängijate kohta, aga noh, sul on ikkagi nagu oma Eesti mängija, kes kellegi emotsionaalne side ilmselt ka Paide fännil on noh, hetkega kohe teissugune. Aga sellega üleminekuga seoses tekkis hoopis põnev küsimus ja selles mõttes on isegi kahju, et Kamsi siin ei ole, kuigi me teame, et sealt vastust poleks tulnud, aga Ojama kohta on ju aastaid olnud legend, et ta on Eesti liiga kõige kallim mängija, eks ju? Ja sa mõtled nagu hinnasilt või palga. Okay. Mina seda ei tea. No ma olen seda kuulnud, et mind oleks noh, nagu huvitanud, kuidas spordidirektor oleks öelnud, et kelle rahakoti raudasid ja kui palju väänati. Eks? Aga kolme aastane leping, mis on suhteliselt noh, ikka mängija aga, jaoks ju aga, hea. No ma arvan, et Paide saatis korraliku sõnumi, et järgmine aasta oleme meie tiitli mängus ja see on esimene samm, mis nad täna tegid. Aga pigem siis, noh, me teame seda ju ka, et tegelikult Flora peatreener on siis Norbert Hurt uuest aastast, eks ole? No nii nad räägivad. Nii nad räägivad. Et kuidas huvitav ja no Hurt ometi ju, kui Henn ütles oma ühes intervjus, et alates suvest saadik teda enam meeskonna nii-öelda mängijate otsuste juurde nagu ei lubatud, eks ole, et Hurt ja kontor tegid selle asja ära, siis nüüd ometi ju Hurt, kui ta peatreener on, ta peaks ju, noh, kas ta ei tahtnud siis Ojamaad või kuidas see üleminek käis, et kuidas Flora lasi Ojama minema? Ma arvan, et seal on päriselt tehtud mingisugune noorenduskuuri, mingi otsus, et ma ei tea täpselt, vaata seal nagu Flora kontorseinal oleks põnev nagu kuulata neid asju, aga noh, see sama Kallaste ära laskmine, eks ju. Kallaste läheb kuhu? Seda ma ei ole kuulnudki. Kallaste väidetavalt läheb Flora kõige suurema konkurendi juurde, et saab näha, et millal see uudis tuleb selle loogu. Kures, ei lähe Kuresse. Konkurendi. Mitte Sõsar. Levadis. Jah, nii nad räägivad. Aga Kallaste juures ju oli põnev hoopis see, et väidetavalt olid seal korra nagu virtuaalselt või kuidagi käed löödud. Ehk et seal on ka ikkagi mingisugused arengud sellised vähe äkilisemad olnud, aga noh, eks me spekuleerime siin praegu teadmata, kuidas see täpselt olid. Ojamaa agent on ju... Harri. Ma arvan küll ikka. Kuidas see töö edasi läheb? See on ju... Toomas, sina kui harrastus selline... Harrastusagent. Ja, et kuidas see käib? ei... Flora ihu agent Harri laseb Hendriku minema Paidesse. Ja nüüd ta peaks nagu edasi töötama selles süsteemis. Kuidas see välja näeb? Jaa, ei, ma arvan, et seal on ka hästi... business, nagu öeldakse. Jaa, ma arvan, et ka seal ühel hetkel tegelikult võetakse seda asja nagu rahulikult, et võibolla korra mingid hetkel nagu mingid emotsioonid löövad nagu niimoodi, me teame, et seal on palju selliseid emotsionaalselt nagu mitte tundlikke, vaid noh, selliseid nagu emotsionaalseid inimesi ka seotud, aga ma arvan, et see on 48 tundi hiljem on see, mis see lause oli. Business as usual, va? No lihtsalt aegalt ta annab Inglismaal mänginud mees. Tõpraks kedagi ei seemata. No mitte pikalt, kui sa ei lähe kandideerima presidendi ametikohale, siis. Siis ei seemata, nii. Lahkuvaid on ju Florast veel. Mina olen kuulnud, et üks abitreeneritest Joelinder mitte ei jätka ka seal. No võt, seda mina ei ole kuulnud, aga eks sa kuuled ka ju lugusid vahel. Ei kuule. Aga ei, noh, selles mõttes, et noh, mängijate muudatusi, noh, me lugesime, et kes seal eks ju lõpetavad kaks ikkagi nagu, noh, mingil hetkel vägagi korraliku mängumeest olnud, lõpetavad lihtsalt karjääri ära. Pavlovskis ja Pürg. No Pavlovskis võib-olla, aga see Pürg... Ei, no Pürg oli juba pikalt niigi see aasta, vist ei mängin terve aasta. Ma nägin teda ka mingi hetk juusaalis ja... Ega, no näha oli ka, et tal on ikkagi, noh... Eriti vastik lugu, selles paha vastik lugu ikka, noh, sa oli ikka nagu täiesti parima seas, noh. No kogu sa oma senise elus no, oled... Füüsiliselt ikkagi väga fit ka, aga mängija. Millegi nimel sa oled nagu kogu aeg vaeva näinud, siis on lihtsalt no, niimoodi. Kahju on ka see, et vaata op, mis valdavalt ikkagi aitab sul nagu naasta, eks ole, spordi juurde, tema puhul ei olnud see option kahjuks, noh, see on kõige kurvem selle asja juures, et tal ei antud nagu võimalust nagu naasta korralikult, noh. Aga ma võin omast kogemust öelda, et pigem lõpeta õigel ajal ära, kui pärast olla invaliid, et selles mõttes nagu, et ma arvan, et tegi õige ja julge ja õige sammune.
Nii et jättes end Flora nagu kontori jutud kõrvale, siis tegelikult see, et millise satsi Flora kokku paneb ja millisena nad uuel hooajal ikkagi tulevad, on nagu selles mõttes põnev. Meil on ikkagi tegemist valitseva meistriga. Kas Flora noorte süsteemist on üles tulemas vendi või? Kas nüüd hakkab äkki tulema või? Lõpuks. Millal viimati tuli sealt? Yeah. Ojama vist ongi. Ojama äkki vist on Flora kasvandik. Ja võibolla Slava ütles, et Kasapi, mina ise ütlesin, et ma ei ole nii kindel, Kasapi on ka Flora kasvandik. Kui keegi väike vaatajatest oskab aidata meil. Ei, no alati on võimalik ikkagi ja vaadata ka ringi väljaspool Flora süsteemi. Ei, muidugi kindlasti, aga nad peavad juurde oma kedagi. No selle jutu valguses ma kardan seda, et neil läheb ikka väga raskeks järgmine aasta, et lahkujad on palju, muutusi on palju, staff lagunes ära. Kui see kõik, kui see vastab kõik tõele, siis ma kujutan ette, mis seal võib ees oodata neid, et kahtlemata ma näen seda niimoodi sellisel kujul, et järgmine aasta saab neil olema väga, väga raske. Aga rääkige natuke paari sõnaga, et see tausõna, mina Norbert Hurda nime kui sellist tean, aga et ta on nagu nii nagu kõva mees on, et kes ta on nagu selles mõttes, kuidas see niimoodi läinud on see karjääri edel, Tartus tulnud poiss. Täna on ju enne ka Flora peatreener. On küll, jah. Nii. Kas ta Slava sinu treeneri on? Ei ole, ei. 2015 oli. Jah. Flora peatreener. Ja tuli Eesti meistriks ilmselt. Raudselt. Ja tuli küll, jah. Tuli küll. 2015 tuli küll. Ehk et selles mõttes, ega me räägime praegu asjast, mille kohta kontor ise ei ole kinnitus saatnud, nii et ärge nüüd nagu 100%-liselt seda nagu kohe nagu pange. Mis muide meenutab, et Flora pole sulle ka pakkumist teinud, tööpakkumist. Ei, seal ma pean ütlema, et suusad. Kas sa oled samas päevikus, kus mina või? Seal on uksed on suure, suure keti ja tabalukuga kinni minu. Sa oled siis samas päevikus, kus mina, jah? Aga tegelikult see oligi üleminekuks teisele küsimusele, et kas näiteks Nõmme United on sulle äkki pakkumise teinud? Kas seal on suusad risti? Ei, suusad risti kohe kindlasti ei ole, et aga ei ole keegi pakkunud. Sest tegelikult meid ja me väga paljusid meie vaatetest suuremat osa meie vaatetest huvitab, et Nõmme United, kes nüüd Premium liigasse läheb, et me oleme siin ise keskis rääkinud, et kui palju nemad näiteks peavad, võt see sats, sa tunned see satsi päris hästi, ma arvan, et kui palju nemad peavad mängijatesse nagu investeerima täna, nagu ma mõtlen just, ma ei tea, erinevate kohtade positsioonide mõttes, et kuidas sa näed neid Nõmme United võimalusi? No ka nende puhul ma näen seda, et saab olema raskena, et tegemist ikkagi noore võistkonnaga ja nad on harjunud võitma. Esiliiga, ma ei taha seda au kuidagi väiksemaks teha, see oli tubli töö, see oli kõva töö tulemus, mis Vova Vassiljev tegi, et aga see on esiliiga sõbrad, et ärge unustage, et seal ei käi tegevus profi tasemel, seal ei ole profi mängijad, kes väga paljud nii-öelda pürgivad profi elu poole, et seal on mingid vanad mängumehed, kes nagu töö kõrvalt natukene tiksuvad ja oma lõbuks mängivad, et vist 19 punkti oli. Ei pea üldse midagi vabandama, ma olen, ei, no, jaa, ma olen aga, ise siin eelmises saates öelnud, et esiliigas tõusta, kus on vähegi punt, ei ole mingi kunst. Jaa, okei, aga no vahe oli ikka suur ja ei, see, et Vova tegi väga head tööd ja mängid väga hästi, see on selge, siin pole midagi. Vova ongi väga kõva treener. Väga selgelt ongi nii aeg tulla siia, ongi aeg tulla. On, ei muidugi, aga nüüd on oluline küsimus, kes see siis üle võtab selle, et mis see on väga oluline küsimus. See on hea küsimus, aga ma arvan, et kui nad tahavad ikkagi konkurentsis püsida, samas nad ütlesid otse välja, et pea eesmärk on ikkagi püsima jäämine, no siis võibolla oma noortega see püsime jäämine saabki teostatud järgmine aasta. Õunapuu tuleb hoida alles. Õunapuu vigastus ikkagi, mis sa seal noortega Prantsusmaa on veidi tõsisem, kui ikkagi alguses tundus, tuli nüüd välja. Aga ma arvan, et seal on nagu sarnase peatreeneri leidmine, nagu kes tõepoolest suudaks nendega umbes sellist ühesõnaga raske mängida muidugi Premium. Ei, nagu atraktiivselt jalgpalli. Ei, neid mehi nagu oleks. Enne ma Slava tõi selle pointi ära nagu ka, et nad on harjunud võitma see meeskond. Et nüüd ongi, et sa võid seda atraktiivselt jalgpalli mängida. Ja ei. Et lihtsalt aga sa pead nagu ka nagu aru saama, et meie mängijatele nagu tegema selgeks, et
et noh , nüüd me ei ole , me jalutame üle , me suure tõenäosusega ikkagist võib-olla neljast ühe võidame , et seal ei tekiks mingit nagu niukest suurt langust , noh . just , ma tahtsin öelda seda , et noh , et sarnase treeneri leidmine oleks hea , noh , treenereid on Eestis vähe , me teame . pluss ikkagi ma arvan , et ühe mängi peale ei saa väga palju panna , aga ma arvan , selle Egerti hoidmine on ikkagi väga tähtis , et kiusatused viiakse ära või noh , võimalused viiakse ära on päris no võta ja võta ära , palju ta lõi selle hooaja jooksul , mingi üle 30 värava no, ma arvan küll jah . No võta see vend ära 30 väravat ja mis siis juhtub , kes seal asendab , et asendajat ei ole võtta , nii et loomulikult on Nõmme Unitedi jaoks on oluline säilitada teda järgmine aasta Premium liigas , aga poiss kibeleb ikkagi välismaale ja kui see šanss on olemas , siis andke tuld , et aga samas oleks väga põnev näha , kuidas ta Premium liigas hakkama saab . ja ei , esiliiga ja Premium liiga taseme vahest me omal veidral moel saime natuke jälle aimu vahetult peale seda , kui Viimsi oli , eks ju , Transi karikas välja lülitanud , siis tuli kiirelt külm dušš nüüd siin üleminekumängudest Tammeka vastu , nii et see annab meile nagu natukene pildi , mis juhtuma hakkab . nii , mis veel , kas on aeg rääkida laupäeva õhtusest nagu jalgpalli pere ? ei , oota , räägime ikkagi siis paari sõnaga sellest Newcastle osalusel toimunud meistrite liiga mängust PSG vastu . see oli ju meil... kurat , oli see ikka ah? oli see kuidas vaata , kui see jalgpall tuleb nii palju peale , et sa tegelikult sellise nagu sensatsioonilise jutu unustad juba nädalaga ära , see teisipäeval oli see ja mäng. Ei , mina ei unustanud seda ära , ma ärkasin isegi järgmine hommik ja aga oli ikka nagu ja tegelikult terve maailm saab aru , et mis nad selle mänguga nüüd teinud on . no mis nad nüüd teinud on selle mänguga ? ja aga tead , ma ütlen sulle omal veidral moel , see , mis tehti eile selles City ja ma ei näinud seda ma ei näinud , ma saan midagi tead , see oli veel totram , nii totrat asja pole ammu näinudki , ehk et kohtunik annab edu ja siis vilist. See mängija , kelle nagu vastu tehtud vea noh , peale ta edu andis , tõuseb püsti , annab sööduliini taha , Kreelis hakkab minema 1-1 põhimõtteliselt ja siis kohtunik otsustab , ei mul ikkagi tundub , et ma võtan selle vea siit ja üleminutid käivad ja seis on viigiline ja ma ütlen , ma ei tunne küll ühtegi City fänni , aga oleks ma City fänn , ma oleks ikka olnud veel rohkem leilis kui see PSG case . sa oled või ? ja ma olin ka seda , aga sa ei tunne ühtegi City fänn ? see ei olegi midagi öelda nagu selles mõttes . ma mõtlen neid , kes on vabaduses . ei , see oli tõesti kummaline otsus . ei no kuule , see juks tõi sulle torti alles siin ükspäev üles . juks on kinni pandud või ? aga kas ei oskagi midagi öelda selle koha pealt , mis on nagu noh , siuke kassiak ja . ei no huvitav on kogu maailm ja kõik seal staadionil olevad inimesed , vastased , treenerid , kõik mängijad said aru , mis nüüd juhtuma hakkab . 1-1 väraviga silmitsi viimastel sekunditel yeah. Ja siis käib plaks vile ja mängu seisab . sest ma võin . ma arvan , tal lihtsalt , tal jooksis kinni , noh , tal kuidagi no. . ja okei okay, , aga selles PSG mängus kohtunikul ei jooksnud kinni , ta sai rahulikult minna ekraani juurde vaatama ja vaatas seal pend- . see oli nii mitmel levelil nagu veider , ehk et see , et alguses ta ju reageerib õigesti , okei okay, , ma ei tea , mis nurga alt ta nägi , tal tundus , et penaltit ei ole , mingit põhjust ei ole . ja siis mingi teine poolakas , kes ilmselt on eelmisel õhtul nagu natukene pikalt jäänud neid kuradi , ma ei tea , mida tarbima seal , ütleb , et kuule , et mul tundub , et siin oli nagu mingi värk ja huvitav on see , et see Simonjak või ? mis ta nimi on ? jah , Marsinjak . Marsinjak , Simonjak , kurat no, . Potato ehk et ja läheb ja vaatab ja terve mängu on jumala head vilet teinud , vaata ta lasi tealt päris jõuliselt . hästi nagu, jõulist mängu lasi , väga jõulist . aga väga nagu okei mäng oli , et see , et Newcastle lõpuks tappa , ühesõnaga ja läheb , vaatab ja vend , kes on tõepoolest MM-i finaali vilistanud , see vend ütleb , et jaa , see on penalti . natuke meenutab seda Eesti case'i , vaata , kus sul nagu istuvad mingid mehed varriruumis ja siis tuleb välja , et ai , et me ei teadnudki , et reeglid on vahepeal muudetud , eks ju . et noh , natuke oli see case , see , et nad lasid selle viigi lüüa , päeva lõpuks , noh , seal oli mingi selle PSG expected goals oli mingi juba 4+ , eks ju . Nad liiga varakult läksid nagu istuma sinna kasti ümber ja see , et nad olid juba paar korda sealt välja tulnud , see oli isegi hästi . nii et noh , päeva lõpuks võib-olla õiglus võitis , aga lihtsalt . ei , see oli üks PSG mängija , see . mis ta oli , mis ta nimi oli , see
Dembele. Ei, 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 see, kes seal järjest mööda lõi, see B-tähe, mis ta oli. Mbappé. Ei, see Barcolo, noor ja, pois. See noor, ja, see noor, see noor, jah. See oli puhta Newcastle mees, jah. Nad varsti tahavad kõik olla Newcastle. Kõik nad tahavad olla, jah. Aga sellest Newca sai mõnus revansi Manu vastu, et ma pole... Sellis keerutamist. Ma ei pole ammu näinud, nagu, et üks punt niimoodi sõidab teisest üle. Nagu, Manut nagu on okei, viimased viis minutit nagu Manu, aga põhimõtteliselt nagu, jah. Tammeka Viimsi. Ma ei näinud seda mängu, aga see üks skoori järgi võiks jää. Ei, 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 sa ei näinud, Kalev, üldse või? Tammeka Viimsi. Ei, ma võtlen seda... Ah, see ma ei näinud ausalt. Et see oli tõesti, ma saan täiesti aru nendes vennedes, kes vaatavad praegu seda, mis see Ten Hag seal teeb ja nad ei saa aru, kas sellel mehel on see riietusruum kontrolli all või üldse see, mis seal meeskonnas toimub. No see ei ole kontrolli all, aga samas nagu jälle, ikkagi sinna, no, kuidas sa oled mängi, sa mängid, sa oled, mu nimi on Anthony Martial. Sa teenid, see on privileeg mängida jalgpalli, teha seda, mis sul kõige rohkem. Tegelikult see on privileeg, et olla treener jalgpalli, me teeme seda, mis meile kõige rohkem elus meeldib ja me saame olla sa teenid veel, ma ei tea, palju miljoneid, see selleks isegi see ei ole. Lihtsalt nagu, no mine tööta väljakul, mine tee, aga, ole kasulik, aga vanast, taha olla seal. Aga miks sa ära ei karistata seal siis, noh? No ongi see, ta on ju kallistanud nii-öelda, Cristiano Ronaldo mäletad karistas nii-öelda, ikkagi lõpuks läks minema. Seal mingi mängijaga oli veel, Sancho on ju, Seido Sancho on sama on ju, praegu on ära külmutatud. No. Ja ilmselt nüüd, no kaua sa nüüd karistad lõpuks? Ma arvan, tal on see ikkagi fundamentaalne autoriteedi probleem, et, tal, et see ei ole nimelt... Aga kelle lõpuks on Manchester United juriidusruumis autoriteed? Praegu nagu Slava ütles enne, see Manu on sama nagu praegu koondises ongi, kabeli ja matsna. Et see, üks kõik, mis treene sinna praegu läinud, ma mälet, Mourinho ütles kunagi väga ammu, intervju oli. Küsiti see suurimas saavutused, no. Ta ütles Manuga teine koht. Ta on seda hiljem. Ja kõik naersid. Ja praegu ma vaatan, et tõesti, see on nagu ulmena. Kes oli viimati? Mina olin. Et ne on täiesti müstik ka, nagu mis toimub selle meeskonnaga. Aga nii on. Jah. Ja kui te tahate vahvat jalgpalli, see on mingi jaanuari alguse kuupäev, siis FA Cupis loositi oma vahel kolmandasse ringi vastumisi Newcastle ja Sunderland. Nii et... Lähed vaatama või? Läheks, kui oleks... No siin on aega veel. See oli ikka säkki 6. jaanuar või? Siis ei ole aega. No peab vaatama, aga kes tahab minna äkki vaatama Eesti koondise esimest mängu järgmise aasta EM-il, siis pange see ka kalendrisse kirja, et... Et 16. juunil mängib siis playoff A võitja, mängib Hollandiga Hamburgis siis EM-i oma esimese mängu. Soovitan kõige piletid ära vasta kohal. Oota, meil siin peatreeneri vahetust ei tulnud, aga staffis on ju siin elumehi ja nüüd on rohkem, et vaatame. Loodame. Kuidas need märtsikuised mängud meil lähevad. Kuule, aga mis su enda plaanid siis on? Küsime lõpetuseks sellega, mis sa siis nüüd... Tänase õhtuplaanid. Ei. Täna õhtu sa lähed laagri vahel jalutama. Seda ma tean. Seda sa teed väga usinalt. Seda ma näen sind jalutamas seal ja et seda sa jalutad. Aga muidu nagu tööalased plaanid. No tööalaselt on praegu keeruline. Et hetkel Eestis ei ole midagi. Mingi väike jutuke on olnud seal noorte tööjuhi poole pealt. Aga see ei ole praegu siuke hetkel niuke konkreetne värk. Peale selle rohkem ei ole midagi siin Eestis. Siin valiti Kambe parimaks treeneriks. Tegelikult on see natukene nagu arusamatu, kui siin parim treener, aga miks sa selle jätka? Kambias jah. No see asi venis ja see jäi ikkagi finantsi taha. Okei, aga mõni teine klubi sealt ei... Aga kui praegu vaadata nagu neinda tulemusest, et liiga hooaega hakkas neil ja ma arvan, et nad tegid võibolla vaatati isegi hea otsuse, et endiselt nad on nagu topis. Viis mängu on äkki mängitud ja kõik võidud. Nii et nad toimivad hästi, et nad alustasid sealt, kus me pooleli jäime. Aga muus osas, välisma osas ei ole midagi. No, ma ei tea, kas olete ju minu intervjuud võib olla lugenud või mitte, et sinna pääsed on nagu väga keeruline. Nii et, aga selles osas on jah, sükke väike pettumus mul isegi endal, et ei ole nagu sükseid jalkajutte ka Eestis. Et kummaline. Kuulen igasugused kuulujutte. Mustast nimekirjas olev Zahovaiko, sinna ei taheta teda siia, et see on kõik nii kummaline. On see must nimekirja ikkagi jätkuvalt, seal oled siis sina, Tarmo. Tegelikult meil on üks musta nimekirja jutt veel, aga ma täna ei jõua, no, saab rääkida. Meil on Flora süsteemist, meil ka kirjutati siin, et
et seal on ka päris korralik. Blacklist oli kunagi kui sari, nüüd päris hea sari oli. Ja. Aga niisama ma ei istu, et ma siin teen individuaaltööd noortega, et lõin endale sükse väikse jalkavabriku. No tee reklaami, tee reklaami. Jalkavabrik, kes siis pakub kolmele tasemele individuaaltreeninguid. Noortele, väikestele siis jõmsikatele heas mõttes, siis on edasi jõudnud, on järgmine tase, need on siis seal ütleme U15 alates või U14 alates, kes näevad ennast nagu jalgpalli ametis ja kolmas grupp oleks selline, kes on juba ametilt jalgpallur, professionaalne, kes tegeleb ja mängib, et sooviks nagu anda oma panuse seal ja praegu töötan jõmsikatega, päris äge on, et sõike minu jaoks nagu hästi uus väljakutse ja kogemus, et ma ei ole varem saanud nagu sellist tööd teha, et väiksed lapsed annavad ikka väga palju energiat ja võtavad energiat, aga neid on nagu rõõm juhendada ja neil on hea. Väga äge, väga seda äge kuulda. Andres Sõber on üks kossutreenid samamoodi, ta räägib, võttis need väiksed poisid seal kuskil, aga ta no, silm sarab niimoodi, et, no, et käib meestetreenis ära, aga pärast on nende poistega väga äge. Ja. Et see nii täpselt. On. Oota, aga kes sinna tulla saavad, kuidas see käib siis? Kus käib? No ma ei tea, helistage mulle, saadke sõnum või e-mail. Sul on mingi aga, oma baas, kus... jalkavabrik.ee on leht olemas. Kõige parem info saamiseks on koduleht jalkavabrik.ee, nii nagu kuuled, nii ka kirjutad. Et minge sinna sisse, vaadake, seal on kogu info olemas. Ma olen täna avatud kõigele, et minu sükke esialgne nägemus on selline, et ma tahaks nagu pakkuda natuke teistsugust lähenemist noormängijatele. Eriti nendele, kes ütleme, näevad ennast tugevalt nagu jalgpallis. Eks? Et ma tahaks pakkuda seda teistsugust nishi lähenemisnurka, kus saame siis põhjalikult analüüsida hetkeseisu, siis panna ühes koos pikemaajalised plaanid ja siis loomulikult pannes lühiajalised plaanid, et siis hakata nagu tasakesi jõudma selle tema siis nii-öelda unistuse. Nii et ma olen täna selleks olemas ja kus see idee tuli? Idee tuli eelmisest aastast, kui ma olin töötu pikalt suvel juba mõttetasandil, oli mul mingisugune mudel välja mõeldud, siis tuli see Gambia projekt, läksin sinna, selle ma siis jalkavabriku külmutasin ära. Ja nüüd, kus on põhimõtteliselt samasugune olukord, olen töötu ja ikkagi tahaks, noh, ma leian, et mul on kogemusi, ma leian, et mul on teadmisi, ma leian, et ma oskan oma tööd teha hästi, kui mitte väga hästi. Ja sellepärast tegingi selle jalkavabriku ja tahaks nagu, ja, anda oma panuse. Üks ei ole täna seal või? Ei, me tegeleme siis, meil on nagu kolm sükkest niikest nishi, et üks on koolituste tasemel, kes, no, me tahame pakkuda koolitusi, kursuseid, siis teine oleks laagrite korraldamine ja kolmas on siis see, mida mina siis olen üle võtnud siis individuaalne treening. Eks siis meid on kokku kolm meest. Ja tegelikult ütleme ausalt, et vist Eestis liiga palju sellised võimalusi ei olegi. See ei ole väga populaarne meile siia maani olnud. Ja. No ütleme, sükke individuaaltreening on väga populaarne, no, et ma olen siin nüüd viimasel ajal olen näinud ka seda, et on nagu, noh, kuidas ma nüüd ütlen, ma tahan olla poliitkorrektne, aga noh, ma kardan, et ma ei suuda seda teha, et mis ma olen nagu väga palju näinud, et on oma gruppi treenerid pakuvad individuaaltreeningud. Ja seda raha eest, et ma ei tea, kas see on eetiline või mitte, et minu jaoks on see nagu küsitav asi. Aga täna ma näen, et kõik pakuvad individuaaltreeninguid, no, ehk siis konkurents on suur. Ja mul on pärast treening sulle ühe idee ja siis lööme kampa ja hakkab showd olla saama. Ja kõikide Eesti klubide spordidirektorid, sealt sama kodulehe kaudu saab ikkagi ka Slava kättega, kui teil on mingid... Telefoni umber on puudu. Saate samal ajal trenni teha ja arutada lepingu tingimusi. Et kui telefoni numbrit ei ole, siis sealt lehelt saab. On su telefoni numbris olemas, on ju? Ja, kõik on olemas seal kodulehel. Kuule, igal juhul, aitäh, et sa tulid. Aitäh, ma kutsumast. Kindlasti usun, et sa tuled teinekord veel. Loodetavasti me oleme siis sama aadressi peal, et sa ei eksi ära. Täna oleks eksinud. See on suures linnas. Õnneks toimetaja saates sõnumi, kuhu peab tulema. No. Nii et, suurepärane. Nii, tahtsid midagi öelda veel? Ei. Kindel või? Kindel. No siis kohtume järgmine
nädal , ma usun , et peaks olema ametlikult kinnitatud ka peatreener , et ma usun , et see nädal toob sellist kohaliku jalgpallitasandil väga ägedaid liikumisi , see on vähe põnevamad nädalad , isegi vaata , kui mõni selline märtsikuine mängunädal võiks öelda , on need märtsikuised mängunädalad on väga põnevad , aga ütleme siis suvel , juunis-juulis ei ole nii põnevad mängunädalad . okei , ühesõnaga põnevam kui mõni mängunädal on need üleminekud ja kõik need muud jutud . Neid tuleb veel ja järgmisel esmaspäeval me siis lahkame natukene nendel teemadel . Kamsi jätkuvalt ei ole järgmine esmaspäev ka , on ju ? Mees puhkab . pean häbigi tunnistama , et mina ei tea . aga peaks tulema toimetaja toimetaja mulle ütles , et otsi järgmiseks nädalaks ka . aga Vova Vassiljev äkki üllatab järgmine nädal meid . Lubas äkki läbi astuda meie välistreener siis nüüdseks välistreener . ametlikult nii et äkki tuleb läbi . seega tasub oodata , ehk et esmaspäev kell 4 nagu ikka Betsafe jalgpallistuudios räägime jalgpallijutte nädala pärast uuesti . Kohtumiseni . aitäh , head aega . nägemist . aitäh , nägemist .